Ta un or mas 23 minuut. Nos ta pidi bo disculpa pa un fayo tecnico cu nos a haña den nos studio un rato. Nos a corigi mesora pa asina nos continua. Nos tabata net awor hunto cu Freddy Richardson contando nos e documental cu el a traha na Kia y nos ta bay back cu Freddy. Well, nos a haña e idea eigenlijk aña pasá. Mi tabata wak riba YouTube, mi tabata hopi hopi documentario, diferente pelicula y serie. Y hopi bia tabata capta mi atencion documentarionan di prison, e prisonnan mas pisá, esnan mas duro. Anto mi a wak, mi a ripará ku Boneiru tin un documentario di di nan prison, Kòrsou tambe tin un documentario di nan prison, pero Aruba no tabata tin un, no tin un documentario di prison di nos di nos akinan. Dus mi a pensa, what if nos purba wak si e por bira algu. El a tarda nos un tiki, pero Hopi contento cu cu e resultado paso nos a keda riba dje te cu nos a haña full e approval, nos a haña e green light pa nos por tene e documentario akinan den Kia. E prome grupo cu ta haña full e approval y e green light pa drenta parti paden cu nos camera team y nos team di audio pa nos traha eigenlijk Bo ta bisa un album, nos ta bay traha un album cu e detenitonan, anto aparte di esey nos ta documenta tur e proceso. Tin hopi hende cu no sa precies tur e informacionnan cu tin di kia, dus p'esey nos ta traha e documentario tambe pa nos por tin tur e informacion corecto di kia mes, pa asina nos por, bo ta bisa, trece un documentario riba solamente informacion corecto. Nos ta trahando varios cantica cu e detenitonan, nos ta partiendo nan den grupo. Anto hunto ku e gruponan nos ta traha, nos ta bai wak kuantu kantika nos por sera huntu. E gainan aki ta hopi talentoso, pero nos tin un meta pa e dokumentario aki i e meta ta pa nos trese e mensahe positivo afó. Dus ku e kantikanan aki nos ke trese e mensahe ku kia eigenlijk no ta e kaminda ku bo ke bai, pero despues di kia semper tin un oportunidat mas pa bo drecha di bo fout. Bo por drecha i bai bek den un kaminda una bes bo ta reintegrá bek den komunidat. Anto esei ta tambe ta parti di nos proyekto. Dus nos tin tambe Yalko Antonia di Stichting Yaek ku ta spesialisá pa traha komo ta bisa e ta analisá e hóbennan, e ta traha un e ta traha su su folder, e ta analisá e hóbennan segun su preguntanan. Anto asina e por wak ki grupo. Ki tipo di hende, komo ta bisa asina, ki tipo di detenidonan nos tin nos dilanti, ki tipo di grupo di hende, anto e ta bai traha su workshopnan a basa riba e detenidonan pa nan deskubrí nan full potential den bida, pa asina nan por usa esei tambe den práktika despues ku nan sali. Kon kon bo wak e interakshon di bo persona ku e presonan mes? E ta bayendo hopi bon, e ta bayendo hopi bon, mi ta wak ku ora nan ta ku nos nan ta. Nan ta laga bai un tiki tòg. Mi ta wak nan ta sinti un tiki konfortabel. Anto esei ta loke ku nos kier, pasobra nos kier e realidat, pero nos kier pa nan ta nan mes tambe. Nos no kier pa nan pone un karakter dilanti un kamera, nos kier pa nan ta nan mes. Anto esei nos ta bezig ta ripará ku awoki nan ta bezig ta mustra hopi konfortabel, kual ta hopi satisfecho pa nos. Bo tin, bo tin, eigenlijk bo tin tur tempu pa bo mes pensa. Dus semper pensa promé ku bo hasi algu, pensa promé ku bo aktua, pensa promé ku bo papia. Una bes ku bo hasi bo akshon, bo papia òf bo hasi loke ku bo hasi, ya bo no por kambi'é mas, bo no por trèk terug, pero e ta too late. Dus promé ku bo hasi algu semper pensa, kòrda ku tin un mañan, dus kòrda ku traha, focus, pensa kiko ta bin mañan. Dus bo akshon ku bo hasi awe, whatever ku bo hasi awe, tin konsekuensia pa mañan. Semper purba di hasi bon pa bo konsekuensianan semper ta bon. Mi mihó amiga, Zian, stim'é hopi, mi mama tambe, mi rumannan, i mi welo i mi welo, i mi bròdernan dja serka no, nan sa ken nan ta, lòf pa nan tur, mi bay keda kaya. Souiso mi mama, mi tata, mi rumannan, kuminsá. Lo bro ku kune sima nan manda mi ruman wan mi famia nan tawa pa mi awa paso te dia djawe ta nan ta uniko dos ku ta drai rilo. Oh nan sa mi stima nan tur tur si e ta mensahe no. Un Pasku dja usa di un Pasku nto ya ku mi ta komprendiendo mi fout nto mi lo kuminsa siña binan kada bes dia pa dia mi ta sinta pensa loke mi a hasi of pone ku. Mi a yega hasi kon ku ta stroba mi awoki pero mi ta ya mi ta siñando si. Bon Pasku pa tur hende ya. Mi manda mensahe mi mama, mi tata, ku mi bròna ku ta real real bròna, stima bos nan masha hopi mes, mi ta ei tur tur. Bon Pasku na tur hende, mi ta spera boso gosa dia di Pasku. Bo mesa bon Pasku pa tur hende, bon aña. Bo mesa celebra y fo pasobra nos a ita aki den bo mesa. Mi ke bisa mi tata Ismael pa e no wòri ku mi pasobra mi ta bon aki den. Pa ora mi sali tur kos ta bai ta bon, mi ta bai hasi mi bèst. Bon Pasku tambe p'e, bon aña nobo tur esei. Mi ruman hòmber Dailano, no ta mi ruman hòmber pero ta un bon bro, bon bro di mi, semper a yuda mi den malu. Mi tambe Dailano, tin lòf p'e hòmber, hopi lòf p'e hòmber, hòmber ta true. Dios ke da si bo ko, anto e sa di e konsekuensianan tambe, dus mi ta kere dor ke ta wak mi ke den esaki ta e por hasi afó no, e kambia su mes. Anto e mi ruman tambe, tur mi rumannan, stima nan tambe. Mi ruman chikito, entonces mi wela tambe, love pa mi wela tambe tambe. Si nan wak e koke anto nan sa ku mi ta pensa riba nan awa. Ata mi den kia, mi ta mira tur bo wakernan tur dia. Esei ta un documentario cu e nomber di Perde pa Gana. Anto ta den cual nan ta papia cu algun di e presonan, nan ta wak hopi di nan edad relativamente hoben cu a cay pa un of otro motibo a cay un rato den man di husticia y nan ta permiti di cambia nan bida y regresá un mihó hende pronto ora ku nan kaba di kumpli ku nan kastigu i nan ta kla pa nan ta manda saludo pa nan mayornan, nan famia, amiga, amigunan i pa tambe usa esaki komo un un prevenshon. Pa bo mira bo amigu será aden, abo keda leu di problema pa abo tampoko no haña bo den kia será, pasobra kia e ta bunita. Laga niun hende ngaña bo ku e denter manera hotel pasobra e no ta. Prizon ta prizon, hotel ta hotel. Ke men purba keda leu di problema pa bo no haña bo den e situashonnan aki. Ta un or mas 31 minuut. Mientras tanto un mama ta roga pa haña ayudo pa su yu. E tin un yu ku tin reto ku su salud i e ta bezig ku azv E mester ayudo paso su so no por. Aruba nos ta for di Rumbastraat, for di AZV, kinan ku señora Mariela Dijkhoff ku ta konta nos un testimonio ku e tin ya gaba algun tempo andando kuné. Señora Dijkhoff, konta nos kiko ta pasando. Bon tardi, mi ta kere rakonta storia di mi yu muhé. E ta un mucha special. Mi tin dos aña eigenlijk ta bezig kuné ku dòkter. Tur biaha ku mi bai nan ta bisa mi ta normal, normal, e ta haya su regla dos biaha den un luna. Ultimo dos luna el a kumsa bira mas erg, el a kumsa bira tres biaha den un luna, anto djenanan el a kumsa kai flou. Su color di cuero a cuminsa cambia, anto mi ta ta bay eerste hulp cune, nan ta manda mi cas prome biaha. Te na ultimo dos siman pasa cu el a cay flou, el a haya un medio ataca den hospital, anto ora nan a dicidi di tume, cu nos a sinta di cuatro di atardi te cu diesonor di anochi nan a dicidi di tumele. Kemende ta fol un procedura, anto te ora cu nan mi no por bay cune niun caminda. E no por cansa su curpa, e ta cay flauw gewoon, e no ta come, e no ta bebe, nada di esenan. Naturalmente boso a bay ora ey na un especialista, un pediatra? Si, den caso dor cu el a bira malo ultimo, anto bra dokter, mi ta acorda dokter Figaroa yud'el, anto dokter Figaroa dicidi di pone den man di pediatra di dokter Arends. I di kinan nada ainda no a logra sali? Nada ainda. Nan a hasi tèst di kurason, di kabes ku nele. Awe mes kasualidat nos tabata na hospital i mainta nan a pone un aparato riba dje di kurason, pero te ainda nan no por bin saka su problema i e ta sigui kai flou keda bai. Nan a detektá si ku e tin un problema ku sanger? Supuestamente e tin anemia i e tin su hero ta bou. I naturalmente ora ku bo papia di malesanan di sanger, nos ta basta konosí na Aruba ku nos no tin un espesialidat di hematologia. Kisas e solushon ta pa bai den eksterior? Ami ta wak esei pasobra wak kiko ta pasa ta den kaso di muchanan speshal ta hopi diferente kontra anos ku ta un hende normal. Nan no por splika ora ku nan tin un problema òf ora ku nan tin un doló. Ta difísil pa bo komuniká ku nan. Enton na Aruba no tin esei pa muchanan speshal. Boso petishon ta pa bai den eksterior? Pa bai den eksterior ku mi yu. Ya, naturalmente awe nos ta dilanti UO AZV pa e motibu ei tambe, señora. Esei ta e motibu ku mi a bin aki pasobra ya e kaso a bira hopi erg kaba ku e ta fastioso, so e ta kumi na kas, antobra kada bes mi tin ku bai seka e flou, anto e ta keda fastioso kada bes. Ya, kon komunidat di Aruba por yuda señora kisas ku ekspertisionan médiko òf kon nan por tuma kontakto ku señora òf kisas AZV mes? Wèl, mi ta duna mi numero di telefon, 560 17 12, ku si nan por tuma kontakto ku mi. Mi ta haya tiki fastioso, bèrdat? Pero mi ta kere sa ki ta e manera ku mi por pa pueblo skucha mi tambe tokante di mi problema, antobra ku mi por haya ayudo mas pronto posibel tokante di mi yu. Anto den kaso di mucha speshal mi ta haya ku ta un tiki mas lihe. Despues palabra testimonio di un mayor aki señora Mariela Dijkhoff ku ta kompartí ku nos pa asina aki urgi e instansianan pa asina aki yuda su yu pa asina aki haña un mihó kuido médiko riba nos isla. Mi ta Marco Espinosa for di Uitvoeringsorgaan AZW for di Rumbastraat pa 24 ora dot com huntu ku Diego Lugo. Nos ta e promé den notisia. Nos spera ku pronto e mucha aki por haña su salud bek i e mayor por haña ayudo sea di AZV, di hospital, di esnan e spesialistanan pa dun'é un man pa por yega na kiko eksaktamente ta pasando kuné. Ta 25 minuut falta pa nos sin dos or di merdia. Ambiente di karnaval a ranka sali, manera mi a bisa bo nos ta awe riba un kleine vrijdag kaba i ayer den oran di anochi Dushi Carnival Group a inaugurá i a koroná nan reina. Tremendo Dushi Carnival Group ready, Duro Entertainment ready y mi ta kere sigur awor aki te dia mester yega So ya caba mañan bo bisa pa merdia caba ora cu tur hende ta cuminsa busca nan equipment man equipment nan sorry na sede na Santa Cruz ya caba nos a rumbo pa sold out ke men tremendo tremendo. Tremendo esaki lo ki ora nan tin cu pasa busca nan. Bon ya caba desde di dos or te den oranan di ocho or di anochi nan no tin espacio pa haci esaki. Esey ta pa fakkel corecto? Pa fakkel ya pa ya pa parada grandi nos tin bo bisa nos ta sold out caba Nos ta bezig ku ongeveer 25 spotnan extra pa asina ki bo sa nos por komplase mas hende i mas bo sa grupo di friendsnan ku loke bin extra. Pero loke ta masa sold out. Fakel na kaminda pa sold out i parada di lus i lighting parade kesenan tambe tambe ta subiendo riba un bon speed. Esei ke men boso ta bayendo pa fakel, lighting parade i dos paradanan grandi, korekto? Fakel, lighting parade, parada di lus, dos paradanan grandi. Ah, parada di lus tambe si San Nicolas. Korekto. I duro, kon duro ta pará mirando ku abo ta un di esnan ku ta kanta, un di e artista prinsipal di Duro i sigur sigur nan lo t'ei den tur parada, korekto? Korekto, no, si Duro hunto ku mi persona nos ta bon, nos ta prepará un repertorio basta amplio, tambe nos tin un ekipo hopi fuerte pa loke ta parada I sin duda festival ku ya kaba nos tin dos aña ta prepará p'e kaba komo ora nos ta bai ku Feeling Good, Ultimo Freedom, ya kaba nos tin un stèmpel i tambe Sergio nan tin un stèmpel di kon bon nan ta presentá komo banda i mi ta kere e aña aki no ta bai tin nada nada otro nos a bin duro una bes mas ami ta bisa asina aki nos a bin ku un orkesta. I sigur e piesa ku nos ta bai bin kuné e soko, e road march kon ku bo ke yam'é, ku ta bai bin e aña aki, ta bai ta uno ku ta bai e ta premirá ku ta uno positivo tambe i hopi catchy i bo bisa bo di awor ki kaba alá e titulo ta Barefoot, Pia Bou. Pia Bou. Pia Bou. Ke men tur hende pia bou. Tur hende pia bou. Ke men esei ta e e e pida mi ta djis naba un yapa, manera nos ta bisa, manera nos ta naba un yapa, esei ta bati yapa di Kaiser so komo 20 25, barefoot. Bon, esaki ta tur lokual nos ta skuchando, ta puro ambiente. Aparte di esei boso ta tin reina tambe, korekto? Korekto, tin dos reina, awe nos a kaba di koroná un ku ta e reina di APE. aña 2024, e aña aki ta bai stadion y e ta representa API tambe Dushi Carnival Group. Pa prome mi fan club ta tremendo fan club y no por pidi pa miho hende pa sostene mi, nan tin ambiente, nan ta na mi sosten, nan ta pone mi ta orguyoso di carga e corona, anto ami ta haña esei ta hopi importante, mi kier a gradeci cada un di nan pasobra sin nan mi no lo ta kinan para ta logra esaki. Mira ta dura hende wanta duro anto. Si claro con colega, nos ta dushi cu duro no cora. Ken bo kier a gradeci? Mi kier a gradeci na prome lugar mi mama Tatiana Tromp, mami ta the real MVP, mi tanta, mi welanan, tur dos, mi tin Elsa Krozendijk ta un wela, Rina Schopper mi otro wela, mi tanta Jocelyn, Samantha Robert, Julissa Boekhout, Jorge Kok, mi kier conoce hay tur hende tin su nomber mi no por pensa mi a forma mi Adric pa duna mi oportunidad pa representa su dushi grupo di carnaval cu ta Dushi Carnival Group. Esaki pues ta e reina di Dushi Carnival Group. Matinda ta bisa su mama ta Tatiana, su tanta ta Josrin. Anto di si mi mente no ta faya mi, e ori e ta nieta di defunto Josie Tromp, Josie Polis kinan den Maria Cristina Straat. Si mi no ta Si ta faya. E tin e look di Tatiana bera si. Pero um, masha masha pabien na e reina aki di carnaval, di especialmente di Dushi Carnival Group y ku um, ya caba mane por para na ta klapa fakkel ku ta kumisa ku ta djasabra won. Otro mañan mi ke bo sa ku 24 ora lo ta presente nos koleganan lo ta for di uh, parada di fakkel un rato. Nos no ta transmití full, nos ta transmití e kuminsamentu, pero nos lo graba e henter e ambiente, e euforia di e parada di flambeu i trese pa bo huntu ku nos patrosinadornan ku ta sostené Karnaval 71 ariba bintikuater ora dòt kòm. Pasobra nos ta ei mane bolo preto na brui. Pasobra meskos ku elekshon ta nos, formashon ta nos, karnaval tambe ta nos. A bira un or mas 40 minuto i entra nos a bai rato riba e parti komersial i despues esei tambe ta final di nos informe. Nos yama bo danki pa bo sintonia awe i nos ta invita bo pa mañan djabièrnè bo ta trempan klabá manera bolo preto na brui pa bo sigui bo notisianan di serka aki den Enfoke. Shona mi kier a bisa bo ku nos no mester lubida ariba Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Nos tin tur insektisida den un bòter pa bo mes spuit. Nos tin tambe tur loke ta problema pa djaka, fruminga, kakalaka, raton, nos ta karpata. Nos tin loke bo mester pa kaba ku tur kos. Bini na nos kiosko na Dakota. Pariba di Nagico of Subway na Dakota, einan e ta situá. I tambe e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo sa ku e restaurantnan di Wine and Dine ta konsistí por ehèmpel di Surfside Beach Bar, pa bou di kurá di airport, Café de Plaza na Renaissance Seaport. Bo ta haye tambe akinan na Ke Pasa na Playa, dushi lugá, hopi Chic pa bo come. Bo por bay un tiki mas pabou na Aruac caminda bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, Sopranos, tur e lugarnan aki ta warda riba bo. Mescos bo por bay Hadi Curari pa bo desayuno, lunch y dinner. Of Mumba cu tambe ta warda ariba bo. Pasa restaurante di Wine and Dine y saborea. Airtec, bo airco nobo. Probecha, yama awo 583 9944 y disfruta di e prijsnan bon cu Airtec tin na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool pa bo airco cu bo ta buscando. Tambe Apex ta na Barcadera. Bo mester si cement, awel anos tin e cement fresco pa bo. Empaketa na Aruba e ta no, e ta empaketa na Aruba. Y nos ta delivery pa bo. Nos tin santo pa basha, santo pa pleister, nos tin bloki, pavers, klinkers, tur esei nos tin pa bo. No lubida. Post Aruba NV. Tende, abo ta buscando, bo ta buscando un, por ehempel, Kurir ku bode pa bo kompania korporativo, servisio korporativo, Post Aruba NV tene pa bo. 592 0804 ta e number di telefon. I Blossoms Restaurant, dushi lugar pa kome, hopi dushi mes. Bai Blossoms Restaurant, yama nan 586 3388, reserva trankil, tur ta warda bo na Blossoms. Aruba tambe, kordando bo ariba Do It Center. Bo sa ku Do It Center na Shaba, Super Do It Center, tin un lugá ku paña bunita pa bo. Mané ku bo drenta na bo man drechi, bo ta haya e pañanan ku bo ta buskando pa bo lusi den e temporada aki tambe. Mané bo drenta. Ademas di esei nan tin tur kos di konstrukshon, pero mi kier a bisa bo ku e pañanan ku bo ta buskando bai na Super Do It Center na Shaba y manera bo drenta e lugar di paña ta na bo man drechi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, bo ta yama un seis sinku. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Esey ta danki na Forenses un seis sinku. A to Z! Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi? Bo tin ku yama e dòkternan ku ta drecha dak, ekspertonan, kita dak, pone dak, negoshi i di kas, anto tur tipo di dak. Nos ta handle pa bo. Bin saka nos. Atco Heavy Equipment, Atco Heavy Equipment Tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugar pa otro, ta parti di nos servisio na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Stoel, lessenaar, tur loke ta envelops, pen, Ey, you name it. Un cantidad di cosnan cu abo mester pa bo oficina, ta cerca nos bo mester ta. Frankrijkstraat nos ta situa. E supermercado pa pa tur cos di oficina na Aruba ta Office Systems Aruba. Nachico ta den su campaña completo. Abo cuanto polisa bo tin? Pa cada polisa bo ta bay ariba nan pagina di Facebook, anto bo ta registra y bo ta spend i win. Bo ta spend i gana. Anto bo ta haya hasta un aña di gasolin gratis. Kantidat di otro premio ku bo por gana, voucher etc. Di Nagico. Bai check riba nan pagina, Spend and Win Campaign di Nagico ta on. Depende kuantu kada polisa por partisipa un biaha, kada polisa. Carquest ta keda na Piedra Plat. Bo mester oil filter, air filter, fuel filter, azeta pa service bo auto, tapijt, tapi wiel, wiper, bombillo, pito di auto, verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, tapi wiel, yega cerca nos na Carquest Piedra Plat. Nos ta completo. Bin bishita nos, nos ta bende tools tambe, jack, tur cos pa tapa auto, cover pa auto, nos tene pa bo na Carquest. Fast Ticketing Branch. Ticket bo ke cumpra? Pa bo bai biaha? Awel, no ta problema. Fast Ticketing Branch tin esaki pa bo. Pasa bishita Fast Ticketing Branch ku ta keda na Eddie Smith Boulevard pariba di Wendy's e ta situá. Ecogas ta bende bo bòti gas na Tanki Flip i San Nicolas. Drive thru! Buska bo bòti gas chikito. Pag'é na bentana, nos meta sa ke bòter bashí pone bòter yen pa bo. I meskos, Kampion Self Service ku t'ei pa bo. No lubidá bishitá Kampion, pasobra Kampion Self Service ta warda ariba abo awe. Pa bo buska bo piská te ku tres ocha tardi. Tende, Gemstones International, abo ta buskando, bo ta buskando joyas pa pa bo pa bo mes o pa bo regalá un hende? Awel, nan tin oro di dieskuater i diesocho karat. Kadena, armband, tambe renchi di dede, hanger, renchi orea, tambe renchi kasamentu, trouwring, nan tene pa bo. Meskos, nan tin un selekshon di diamante, kolornan blou, preto, gel, ros, bèrdè i tambe bo haya den kadena. Nos por yuda bo drecha bo hoyasnan pa bo. Bo tin oro, anto bo ke hasi algo diferente, nos ta smèlt i traha esun di bo soño. Nos ta bende holoshi. Hopi kos bunita tin na Gemstones International ku ta keda tegenover di Barceló. Einan e ta situá. Bishitá nos un rato, nos tin layaway plan tambe. Celtronics tin loke abo ta buskando pa bo kas, bo frishider, bo freezer, bo wasmashin, bo stof, bo flat screen, bo smart TV, PS5, laptops, Tablets, telefon Samsung, telefon iPhone, rice cooker, kosnan pa traha koffie i un kantidat di kos nos tine pa bo. Nos tin layaway plan tambe pa bo. Bishita Celtronics, Celtronics ta kla pa yuda bo den Kaya Grandi i tambe na Sabaneta i tambe na Tanki Flip ta warda ariba abo. Tene mi man Medical Transport, un servisio di transporte pa hendenan. ku no por move manera nan kier. Nan mes ta yuda bo, nan ta lanta bo for e kama, pone bo den rolstoel, hiba bo dòkter, hiba bo un fiesta, yeba bo, hiba bo un komementu di famia, fin di aña. Tur esei ta parti di e servisio di Tene Mi Man Medical Transport. 592 1043 Nos ta ei pa bo. Di seis or di mainta te ku dies or di anochi, hasta dianan di fiesta. Carniceria Central, e carniceria ku abo mester bishita pa kumpra tur loke ta bo carninan fresco fresco pa fin di aña bo dal un bon kushiná. Galiña ku weso i sin weso, carni di porco, carni di baca, cabrito, carné, pasa serka nos, sanger yená, rabo salo, carni sa, rep salo, Orea salá, tur esei nos tin pa bo na Carniceria Central. Habrí di ocho or pa diesdos or i mei i dos or pa shete or, schuin tegenover di misa di Playa. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha.